Ити курдук ылбаҕай ырыанан биһиги сарсыардабытын саҕалаатыбыт. Күндү көрөөччүлэр үүммүт үтүө сарсыарданан саҥа күннэн барыгытыгар истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Ол курдук ыллыым, айыым диэн ааттаах Христофор Саввинов тылыгар уонна мелодиятыгар биһиги Гранд Тулуйхан бөлөх толорууларыгар ырыанан саҥа күммүтүн саҕалаатыбыт. Махтаныаххайыҥ, ол курдук Гранд Тулуйхан бөлөх салайааччылара Татьяна, Христофор Саввиновтар буолаллар. Кыргыттарга Никитин даҕаны айымньылаах үлэни баҕарабыт. Оттон бүгүҥҥү биһиги биэриибит учуутал күнүгэр ананар. Ол курдук оттон сарсын дойду үрдүнэн учуутал күнэ биллэр. Ол учуутал сарсыардата диэн ааттаах сюжет сотору кэминэн баар буолуоҕа. Итиэннэ биэриигэ учууталлар династиялара ыалдьыттыахтара. Ону таһынан бэрт сотору кэминэн Россия үөрэнээччилэрин бүттүүн хамсааһынын инникитин, инники кэрдиис үлэлэрин туһунан кэпсиэхтэрэ. Бэрт интэриэһинэй биэрии буолуоҕа диэн эрэннэрэбин. Биһиги быһа эфиргэ үлэлиибит, онон түлүпүөммүт нүөмэрин сурунуҥ, WhatsApp-пыт ситимин нөҥүө эҕэрдэлэргитин номнуо ыытан саҕалыаххытын сөп. 894 279 22 62 төлөпүөн нүөмэригэр. Оттон бүгүҥҥү күммүт алтынньы ыйбыт төрдүс күнэ туох кэрэ-бэлиэ түгэннэрдээх, чахчылардаах эбитий? Ол курдук бу күн аан дойду үрдүнэн дьиэ кыылын күнэ. Онон ким ыттаах, куоскалаах бүгүн дьиэ кыылын күнүн бэлиэтииллэр эбит. Оттон итиэннэ норуоттар икки ардыларынааҕы дьол, үөрүү, көтүү, күлүү күнэ биллэр эбит. Россия космическай буойуннарын күнүн эмиэ бу күн бэлиэтиллэр уонна бары билэргит курдук сарсын оттон билии чыпчаалын өрөгөйүн биһиэхэ үйэбит тухары махтанар биһиги учууталларбытыгар аналлаах учуутал күнэ бигэргэтиллибитэ. Өссө төгүл барыгытыгар үтүө сарсыарданан бүгүҥҥү бээтинсэ күн бэрт ситиһиилээх, кыайыылаах-хотуулаах буолун. Мин Петр Кулаковскай бэртээхэй настырыанньаны күөх экран нөҥүө хайаан даҕаны биэрэ сатыам диэн бэйэм бигэ эрэл турах санаабын тиэрдэбин. Билигин буоларын курдук халлаан туругун көрөн ааһыаххайыҥ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска температурабыт 4-6 градус тымныы, күнүһүн 1-3 градус сылаас, илин эҥэр 3-7 градус тымныы, күнүһүн 2-3 градус сылаас, соҕуруу улуустарга 2-3 градус тымныы, күнүс 2-5 градус сылаас. Бүлүү бөлөх улуустарыгар 2 градус тымныы, 1 градус сылаас эбит буоллаҕына, күнүһүн 1-4 градуска тиийэ сылыйа. Өлүөнэ алын тардыытынан 6-4 градус тымныы, күнүс 1-2 градус сылаас, арҕаа улуустарга 1-2, күнүһүн 2-4 градус сылаас туруоҕа. Халыман Дигир улуустарыгар 7-2 градус тымныы, күнүһүн 2 градус тымныы, 2 градус сылаас. Дьааҥыга 5-7 градус тымныы, күн устата 1-5 градус тымныы туруоҕа. Хотугулуу арҕаастар улуустарга 3-9 градус тымныы, күнүһүн 2 градус тымныы, 1 градус сылаас. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска температурабыт 11 градус. Тымныыта салгын баттааһына 757 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар арҕааттан секундаҕа 2-7 метрэҕэ диэри тыаллаах буолуоҕа уонна температура күнүһүн 0-2 градус сылаас буолуо быстах ардыан сөп диэн синоптиктарбыт тиэрдэллэр. Оттон статистика иһитиннэрэринэн, үөрэх министиэристибэтэ тиэрдэринэн, уопсай республика үрдүнэн 14 566 учуутал билигин айымньылаахтык үлэлии-хамныы сылдьаллар эбит. Олортон 652 оскуола баара биллэр, мантан 631-э муниципальнай, 14-э киэһээҥи уонна сэттэ оскуолата негосударственнай диэн ааттаналлар. Республикабытыгар үөрэнээччи ахсаана 104 605 оҕоҕо тэҥнэһэр. 34 алын кылаас оскуолата, оҕо уһуйааннара, 26 гимназия, 19 лицей, 11 кочевой оскуола, 102 агрооскуола уонна 3 доруобуйаны тупсарар санаторий тииптээх тэрилтэлэр, 22 коррекционнай оскуола баара биллэр. Иккис сменаҕа 24 тыһыынча 416 оҕо үөрэнэр эбит диэн үөрэх министиэристибэтэ иһитиннэрэр. Билигин болҕомтобутун республика сүрүн сонуннарыгар ууруоҕум. Сахал информационнай биэрии сарсыардааҥы таһаартын көрө студия Алексей Семенов үлэлиибин үтүө сарсыарданнан. Саха сиригэр балаҕан ыйын маҥнайгы күнүнээҕи туругунан тэрилтэлэр үлэһит хамнаһыгар 95 мөлүйүөн солкуобай төлөөбөккө сылдьаллара биллибит. Промышленный транспорт уонна тыа хаһаайыстыбатын салаатын тэрилтэлэригэр ботуччу иэс күүс мунньуллубут. Бу туһунан Саха Информ агенцията иһитиннэрэр. Үлэҕэ уонна социальнай сайдыыга министри солбуйааччы Альбина Трубина этэринэн, Саха сиригэр 39 тэрилтэ хамнаһы уһатан-кэҥэтэн аанньа төлөөбөтөх. Мантан сорохторо моҥкуруут бараллара, бараары сылдьаллар. Ол да буоллар, сыл саҕаланыаҕыттан балаһыанньа арыы ама курдук, холобура тохсунньуга иэс күүс 165 мөлүйүөн этэ, онтон 2007 сылга тэрилтэлэр 205 мөлүйүөнтэн тахса солкуобай хамнаһа уһаппыттара. Былырыын ити суумма 185 мөлүйүөҥҥэ тэҥнэспит. Дойду айылҕаҕа харыста айылҕа харыстабылыгар министерствота хотугу таба ахсаанын элбэтэргэ кэккэ миэрэлэри ылыныаҕа. Ведомство салайааччыта Россия үрдүнэн хотугу таба ууһуура тэнийэрэ биллэ аҕыйаата, сорох регионнарга букатын да эһиннэ диэн бэлиэтиир. Онон Красноярскай кыраайга уонна Саха сиригэр булт эйгэтигэр бэриллибит дьаһал төһө толорулларын итиэннэ көдьүүстээҕин бэрэбиэркэлииргэ сорудахтаата. Бу кыһалҕа үөскээбит сүрүн төрүөтүнэн кини көҥүлэ суох бултааһыны уонна адьырҕа кыылы хонтуруоллуурга сөптөөх миэрэ суоҕун ааттыыр. Россия экспертэрэ уонна учуонайдара суоттуулларынан адарай аһыылаах булт хаһаайыстыбатыгар сыллата 10 миллиард солкуобайтан тахса суумалаах хоромньуну оҥорор. Онтон Бүлүү федеральнай суолу ситимниир Түүкээн үрэҕин үрдүгэр ууруллубут понтоннай күргэни бу ый онус күнүгэр диэри хомуйбаттарын туһунан иһитиннэрэллэр. Ол оннугар Оччугуй Ботуобуйа үрэҕэр сытар муостаны ахсыс чыһылаҕа көтүрүөхтэрэ. Болдьох күн-дьыл туругуттан сыҕарыйан биэриэн сөп. Чурапчы улууһун Болтоҥо нэһилиэгэр Улуу Кыайыы 75 сылын көрсө сэрии ветераннарыгар күүс өттүнэн көтө хоту көһөрүүгэ барбыт дьонноругар аналлаах өйдөбүнньүк сквер арыллыыта буолла. Манна нэһилиэк общественнай түмсүүтэ 500 тыһыынча солкуобайы граҥҥа кыттан, ону тэҥэ 305 тыһыынчаны бэйэтин бюджетиттэн эбии көрөн дьон-сэргэ баҕа санаата туолла. Болтоҥо нэһилиэгин Аҕа дойду сэриитигэр биир улаханнык эмсэҕэлээбит нэһилиэгинэн биллэр, Иэдэннээх сэрии нэһилиэк демографиятыгар сүҥкэн улахан охсуулаах диэн олохтоохтор бэлиэтииллэр. 17 сыллаахха перепискэ Болтоҥо нэһилиэгэ диэҥҥэ тыһыынча түөрт киһи бар эбит. Онтон бу билигин бу данный момент биһиги Кындал де участоктыы киллэрэн туран 604 тахха киһи бар. Онон буллана биһи уруку холобура туохпутун охсуубутун демография өттүгэр ситэ иликпит. Оттон экономика эҥин өттүнэн ыллаха баһаам аҥара да буола илик. Улуус буоллаҕына эмиэ бугатын хойут ити уон сэттэ тыһыынча этэ, онтон аҕыс сылларга уон сэттэттэн тыһыынчаттан тахсан турар. Ото бу аҥардас дэриэбинэ киэргэлэрэ буолбатах. Бу эдэр көлүөнэҕэ куруук өйдөтө-саната туруохтаах. Ити дьокомис букваны хуруллубуттары кэлэ-бара көрөннөр, бу кинилэр биһи элэ халлаанан олорорбутугар тугу сиэртибэлээбиттэрин толкуйдуо этилэр буолла. Мамонтенок норуоттар иккардыларынааҕы цирковой фестивальга кыттааччылар Дьокуускайга кэллилэр. Саха сирин киин куоратыгар Краснодар, Пермь, Челябинскай область уонна Казахстан эдэр циркачтара үктэннилэр. Санаттахха бүгүҥҥэттэн алтыс фестиваль саҕаланар, манна омук дойдуларын уонна Россия регионнарын бастыҥ цирковой артыыстара кыттыыны ылыахтара. Эдэр тхэквондистар саҥа арыллыбыт саалаҕа дьарыктарын саҕалаатылар. Ол курдук саҥа балыһаакканы арыйыы бэлиэ түгэнигэр Олимпийскай эрэллэри бэлэмниир училище иитиллээччилэрин кытта холбоһуктаах дьарык буолла. Манна төрдүс нүөмэрдээх спорт школатын уонна Дьокуускай Покровскай куорат үөрэнээччилэрэ эрчилиннилэр. Кинилэр сыл устата республикатааҕы, Бүтүн Россиятааҕы уонна норуоттар икки ардыларынааҕы күрэхтэһиилэргэ кытыннылар. Мантан үс оҕо маастарга кандидат нуорматын толордо, кинилэртэн республика сүүмэрдэммит хамаандатыгар кандидат быһыытынан таллылар. Онтон ким чахчы хамаанда састаабыгар киирэрэ үүнэр сыл саҕаланыытыгар биллиэҕэ. Быһыл уопсайынан уопсайа алта бэлэмнэнии дьарыгын ыыттыбыт. Ону таһынан российскай күрэхтэһиилэргэ икки международнай күрэхтэһиигэ кытынныбыт. Ол курдук Южнай Кореяҕа бараммыт дьарыктанан бараммыт күрэхтэһэн кэлбиппит, бэрт ситиһиилээхтик кыттан кэлбиппит. Ону таһынан Кытайга эмиэ баран күрэхтэһэн кэлбиттэрэ оҕолор эмиэ бэрт ситиһиилээхтик дьарыктанан кэлбиттэрэ. Сонуммут итинник ситиһиилээх күнү эфиргэ көрсүөххэ диэри. Биир идэлээхтэрбитигэр махтанабыт. Биһиги бүгүҥҥү учуутал күнүгэр аналлаах биэрибитин салгыы ыытабыт. Номнуо эҕэрдэлэр үгүстэр киирбиттэрин ааҕан хайаан даҕаны билигин тиэрдиим. Ол курдук, Өймөкөөн улууһун Николай Заболоцкай аатынан Томтор орто оскуолата тэриллибитэ 115 сылынан үөрэнэ үлэлии олорор оскуола биэһэн сылынан үс сүрэхтэн үөрэнээччилэри, учууталлары үс сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Бу оскуоланы бүтэрбит оҕолор республика араас муннуктарыгар Россия таһымыгар ситиһиилээхтик, айымньылаахтык үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Оскуола иллээх коллективигэр үлэҕэ үтүө түмүктээх буоларыгар, үөрэппит оҕолоргут Саха сирин сарсыҥҥытын уһанса, чыпчаалтан чыпчаалга дабайан иһэллэригэр баҕарабыт. Томтор оскуолатыгар араас сылларга үлэлээбит учууталлар бу курдук бэйэлэрин сарсыардааҥы эҕэрдэлэрин ыыппыттар. Эһиги эмиэ эҕэрдэ каналыгар кыттыһыаххытын сөп, быыс-арыт булларбыт хайаан даҕаны ааҕан тиэрдиэхпит. Баара-суоҕа эһиги WhatsApp нөҥүө илдьиттэри ыытыаххытын наада буолар. Түлүпүөмүт нүөмэрин бары бэркэ диэн билэр буолуохтааххыт 894 279 22 62. Уважаемые жители и гости столицы, агентство «Саха-концерт» открывает свой 25-й концертный сезон и рад пригласить вас на юбилейные мероприятие. 11 октября в ЦСП «Триумф» концерт блистательного, непревзойденного солиста легендарной группы Modern Talking Томаса Андерса. 12 октября в Доме дружбы Кулаковского самый известный иллюзионист страны Александр Муратаев выступит со своим легендарным шоу «Секрет». 12 октября в Государственном театре оперы и балета весь свет якутской эстрады на самом масштабном открытии юбилейного концертного сезона агентства «Саха-концерт». Агентство «Саха-концерт». 25 лет. Первый лучший. Артисты мировых арен на международном цирковом фестивале «Мамонтенок». Приглашаем к 25-летию Государственного цирка Якутии. СКА «Мебель» осенний ценопад до 40%. Кухни, диваны, мебель для офиса, детских садов и школ можно оформить в рассрочку или кредит. Ждем вас по адресу 50 лет Советской Армии 30. Телефон 700 590. Биһиги быһа эфирбытын салгыы ыытабыт. Барыгытыгар үтүө сарсыарданы сандалы тула остуол тула мустан олорооччуларга минньигэс сотоойу иҥэмтиэлээх аһылыгы иитии үүттээх чэйи сыпсырыйа-сыпсырыйа иһэ-иһэҕит биһиги биэрэбитин көтүппэккэ көрүҥ, биһигини кытары тэҥҥэ уһуктуҥ. Оччоҕуна биллэн турар бэртээхэй сүргэ, үтүө настырыанньа эһигини бу күн устата арыаллыы сылдьыаҕа диэн эрэнэрэбин. Оттон Бүгүҥҥү бастакы ыалдьыттарбытын көрсүөххэйиҥ. Ол курдук биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыы кэллилэр. Саха СССР үтүөлээх учуутала, Российскай Федерация уопсай үөрэхтээһинин бочуоттаах үлэһитэ, 21 үйэ учуутала бэлиэ хаһаайына Лидия Николаевна Максимова үтүө сарсыарданар. Итиэннэ Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет физическэй култуура уонна спорт институтун дириэктэрэ, Российская Федерация уонна Саха Республикатын физическэй культуратын ураты уонна спорт үтүөлээх үлэтэ Дмитрий Платонов үтүө сырдынан уонна Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет преподавателэ, Российская Федерация үөрэҕириитин бочуоттаах үлэһитэ, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна Зинаида Платонова үтүө сырдынан. Бастатан туран оттон эһиги Лучилай Таха династияҕытын бу үөрүүлээх кэрэ бэлиэ түгэнинэн учуутал күннэни сүрэхпититтэн иэйэн-куойан туран эҕэрдэлиибит. Уоннатон бары үтүөнү, кытаанах доруобуйаны баҕаран туран бэйэм баҕа санааны саҕалыахпын баарабын бутта кэпсэтиибитин. Уонна Лидия Николаевнаҕа бу сибэкки дьөрбөтүн эйиэхэ, ытык киһиэхэ бу Саха национальнай көрдөрөр рейтиннэр хампаанньа уонна Саҥа күн биэрии редакциятын аатыттан кэлэн иһэр учууталлар күннэринэн Зеленый рай сибэкки маҕаһыынын салонуттан бэлэх уунарбытын көҥүллээн. Бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибит. Спасибо. Күндү көрөөччүлэр, ити курдук эһиги учууталларгытыгар эмиэ сибэкки дьөрбөтүн, араас эгэлгэ дьэрэкээн букеттары Зеленый рай маҕаһыынтан булуоххутун сөп. Кэпсэтиибитигэр киириэххэйиҥ, оттон баһаалыста дьэ бу династияҕыт туһунан кэпсээн эрэ. Суохтан сахалыыбыт. Төрөппүттэрбит. Төрөппүттэргититтэн. Биһи инэбит, аҕабыт учууталлар этэ. 14 бииргэ төрөөбүттэн 9 оҕо улааппыппыт бары бары учуутал буолбуппут. Оттон учуутал буолабыт диэбэппит ким физкультуранан занимайся гынар, ким физиканы таптыыр, ким омук тылын таптыыр, ким нууча тылын. Ол гынан бары Ити профессиялары ыламмыт учуутал буолбуппут. Онон биһиги учуутал династията аатын номер один 1999 сыллаахха ылбыппыт. Улахан бырааһынньык этэ. Биһи буоллаана простой учууталлар хайдах эрэ оннук номер один буолан бу единственная семья Россияҕа дьиэх курдук маамата, паапата учууталлар, оҕолоро барыта учууталлар бары чисто бары тохсон үлэлии иһиллэбит диэн улахан үөрүү буолбута. Биһи туохпутугар аҕабыт физкультура учуутала этэ. Физкультура учууталынан өссө үс киһи үлэлиир, түөт буоллубут. Онтон туран саха тылыгар эмиэ учуутал баар, нуучча тылыгар үс учуутал баар, физика учуутала баар, английскай тыл учуутала баар. Онон иһин химия эрэ учуутала суоҕа этэ биһиэхэ. Ыалай оскуола да арыйар этибит. Урукку ол гынан баран поколение-то разные. Ким эрдэ бүтэн, ким хойут саамай. Онон бары биир сыл буолбатах буоллаҕа дии. Хүрбэ аҕыс учуутал буолбуппут. Биһи билигин даже сиэммитинээн игин отучча, отут киһибит. Учууталлар онтон биһип билигин бүгүҥҥү күҥҥэ уон киһи учууталлыы иһиллэр. Уоннааҕылар пенсияҕа ген баран мин холобура хаамай аҕаларабын билигин. Хас сыл үлэлээтиҥ? Мин биэһин сыл үлэлээтим. Билигин аҕыс уонум. Аҕыс сыл буолла пенсия барбытым. 24 сыл учууталлаабытым, 26 сыл 17 оскуолаҕа бу куоракка дириэктэрдээбитим. Олус үчүгэй сыллар этилэр, олус үчүгэйдик үлэлээбиппит. Аҕабыт биһиэнэ олус бэйиэлэй, олус кытаанах санаалаах, үлэһит, физкультура учуутала этэ. Биһи бары физкультуранан занимайся гынар этибит, ол гынан баран физкультуранан учууталана үс оҕо буолбута. Вот. Мамабыт буолла начальнай школа учуутала этэ. Кырдьан баран библиотекардаабыта. Мать героиня. Ол курдук үйэлэрин тухары үлэлээбит билиҥҥинэн святые люди были. Оннук буллаҕа. Ото дьэ бу үүнэр ыччаттар тустарынан кэпсээннэр билигин төһө оҕо умсугуйан туран үөрэнэ сылдьаллары эһиги көлүөнэҕит? Мын кылгасык эттэххинэ биһи бииргэ төрөөбүттэр тоҕус киһи бары тоҕус учуутал буолбут буоллахпытына биһи кэнники көлүөнэлэрбит уже үһүс поколение диэн буолар буолла. Үһүс поколение биһиннэрэ хүрбэ биирдэр. Хүрбэ бииртэн хүрбэ биир оҕоттон арааһынай профессияны талан барбыттарыттан 10 киһи учуутал буоллулар. Биир оттон этэргэ дылы киһи төрөппүттэри көрөн ииннээн көрөн истэн бар хааннарыгар геннарыгар да бар дии саныыбын. Учууталлыы сылдьаллар. Ол курдук билигин учууталлыы сылдьар оҕолорбуттан биһиэнэ эмиэ профессионально түөрт киһи физкультура учууталлар буола сылдьаллар, тренердыыллар. Бэйэбит оруобуна хайысхабытынан баран үлэлии сылдьаллар. Эмиэ саха тылын учуутала бар, нуучча тылын учуутала туохтар туох баар начальный класс үөрэтээччилэр бааллар, дошкольнай халалтаны бүтэрбиттэр бааллар. Вот онон уон киһи биир биһини халҕаан үлэлии сылдьаллар. Оттон биһиэтин мин бар урукку бириэмэтэ бөтө буллар, бары да учуутал буолду этилэр. Билиҥҥи бириэмэҕэ бэйэт билэҕит, тойдахына үчүгэй профессиялар, более-менее этэргэ дылы хамнастаах, этэргэ дылы учуутал престиждаах киһинин диэки барар диэн экономист, юрист диэн туохтар элбэх баайылар. Идэлэр бааллар. Бұл түріме бараннар үчү бааты хитиилээхтик үлэлии сылдьаллар. Отон бэйэбит мандылаха төрдүс поколениебит пока биир киһилээхпит. Ол киһи кыра буолла. А так быһаарына бу сүүрбэ биир киһиттэн дальше ол төрдүс поколение билигин сүүрбэ аҕыстар. Олор билин оскуола үлэлии сылдьаллар, студеннар бааллар. Мин бэйэм сабаҕалыырбынан учууталлар эмиэ баар буолуохтара дии саныыбын. Вот онон биһи төрөппүттэрбит халҕанан бара тураллар. То Зинаида бу оҕо сылдьан санаан аастахха бу төрөппүттэргит эһигини хайдах иитэллэр, хайдах үөрэтэллэр дэ кылгастык эттэххэ? Хайдах үөрэтиэхтэрэ? Оттон оскуола оскуола бараҕын, дьиэҕэр кэлэҕин, мэлдьи оскуолары туһунан истэҕин. Педсовет курдук мэлдьи. Ол иһин кыра эрдэххиттэн оскуолаҕа үөрэнэ аалаҥҥын, улаатан бараҥын иһин биир оскуола барар курдук хананаҕын. Ол иһин хайа да идэҕэ үөрэнэҕин. Кэннинэн хин бир учутал буолаалаҕа дии саныыбын. Ото тус бэйэҕит биир-биир холобура төһө хас сааскытыгар олох бу учуутал буолабын диэн династияны халҕыыр эбиппин диэн ханаммыккыта эбитэр олох оҕо эрдэххититтэн улаатых улаатыхтыыр диэн олох бигэ эрэллээх этигит учуутал буолабын. Үөрэнэ сылдьан мин санаабытым. Мин, например, алтыс класска уже учеба тренердаатым, Ушницкий Семен Петровичтен. Ол гениэхэ ханьярынан дьарыктаммытым, гини этеринен, оны бэм убайдарым этеринен сразу спорт өттүнэн тренер буолум, учуутал буолуу диэн хайдар уже төбөбөр программалаах элдер этим. Онон бар сразу үөрэнэ барбыт. Мин буоллана куруук учуутал буолуохпун баҕарар этим, ол курдук учуутал буолбут. Олус үчүгэй. Бу курдук оттон элбэх көлүөнэҕэ биһиттэн көрөөччүлэрбитигэр билигин эдэр ыччаттар эмиэ көрөр буолуохтааххыт, эдэр дьиэ кэргэттэр эһиги оттон баҕа санаалаах буоллахтарына оҕолоргутун хааччахтаабакка хайаан даҕаны учуутал идэтигэр биэрин, элбэх холобуру бу биһиги ыалдьыттарбытыттан эмиэ ыла туруҥ диэн сүбэлиибит. Кэлин ыалдьыттаабыккытыгар эһиэхэ махтал буолуохтун. Барыгытыгар кытаанах доруобуйаны биэрибитин салгыы ыытабыт ол курдук бастакы учуутал диэн ким этэй? Дьон норуот сүрэҕэр бастакы учуутал төһө өйдөнөн хааларый, тугу кинилэр саныылларый? Бу туһунан билин кэлэр ыйытынньыгы көрөн ааһабыт. Саха сиригэр үөрэх кыһата 16 үйэ бастакы аҥарыгар баар буолбута. Онтон буоларын курдук бастакы оскуолалар таҥара дьиэлэрин иһинэн арыллан үлэлээбиттэрэ. Сурукка киирбитинэн маҥнайгы оскуоланы Дьокуускайга арыйар туһунан өйү-санааны Иркутскай уобалас епискоба Иннокентий Миронович саҕалаабыт. Онон 1734 сыллаахха бу епископ этиитинэн Дьокуускайдааҕы таҥара дьиэтин үлэһитэ Нифанаил славянскай тылга сэттэлэриттэн уон аҕыстарыгар диэри саастаах оҕолору үөрэтэр оскуоланы арыйбыт. Маҥнайгы үөрэнээччилэринэн таҥараһыттар оҕолоро, ону тэҥэ куорат олохтоохторуттан саҥа сүрэхтэммит алта уол киирбиттэр. Ити бастакы оскуола 1734 сыллаахха арыллыбыт. Онтон иккис оскуола 1789 сыллаахха Приходской училище диэн арыллыбыт. Уон тохсус үйэҕэ Саха сиригэр оскуолалар ахсааннара элбээн, 1801-1819 сыллардаахха таҥара үөрэҕин үөрэтэр оскуола арылла сылдьыбыт. Оскуолаҕа уолаттары эрэ ылаллара. Манна нуучча тылынан суруйарга, ааҕарга үөрэтэллэрэ. Бу кэнниттэн утуу-субуу бастакы уездный училище, салгыы приходской училище, туспа хаһаахтарга аналлаах оскуола, семинариялар аһыллаллар. Историяны батыһа көрөр эбит буоллахха, үөрэх кыһаларыгар тоҕо эрэ ордук уол аймаҕы үөрэттэрэллэр эбит. Салгыы бастакы оскуолалар таҥара үөрэҕин үөрэтэр уонна таҥара үөрэҕин үөрэппэт оскуолалар диэҥҥэ хайдыһар буолбуттар. Биэриибитин салгыы ыытабыт. Ол курдук номнуо иккис биһиги ыалдьыттарбытын билигин үөрэ-көтө көрсөбүт, кэпсэтэбит. Кэпсэтэр тема туттун Россия үөрэнээччилэрин бүттүүн хамсааһынын инникитэ, сыала-соруга, дьэ үлэтин торумун туһунан биһиги кэпсэтиэхпит. Ол курдук бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэллилэр. Республикатааҕы оҕо хамсааһынын салайыннарар киин директорын Юргиана Макарова тыа сырдынан уонна Максим Кирович Аммосов аатынан университет журналистика салаатын устудьуона, оҕо уонна ыччат общественнай хамсааһын активиһа Андрей Антонов. Үтүө сырдынан. Дьэ, бу Сахабыт сиригэр үөрэнээччилэр бүттүүн хамсааһына быйыл үлэлээбитэ хаһыс сыла буолла дии? Үс сыла буолла. Үс сыл буолла. Бу ол кэм устата туох уларыйыылар бардылар, туох үлэлэр ыытыллаллар? Бастатан туран, мин бу кэлэн иһэр учуутал күнүнэн биир идэлээхтэрбин, биһигини кытта бииргэ үлэлиир педагог-организатордары, баһаатайдары, завучтары эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Уоннаттан Россия нээчилэрин бүттүүн хамсааһына биһиэхэ быйыл үлэлээбитэ номнуо төрдүс сылыгар барда диэн буолар буолаа дии, үс толору сыл. Ол тухары буоллана 2016 сыллаахха биһиги 10 оскуолаттан эрэ хаҕалаабыт буоллахпытына, быйыл 420 оскуоланы хабан үлэлиэхтээхпит. Иннигинэн буллана холобур биһиги хамсааһыммытыгар интерес улахан диэххэ наада, былааннар бааллар. Уоннаттан бу буолаары турар биһиги дьаһалларбытын кылгастык сырдатыахпын баҕарабын. Ол курдук биһиэхэ алтынньы сэттэ уон үс күннэригэр курстар буолаары тураллар. Онно федеральнай киинтэн Росдетцентр диэн биһигини салайар кииннээхпит. Ол киинтэн Токмакова Ольга Викторовна диэн педагогическай наука кандидата лекция ааҕа кэлиэхтээх. Инньэ гынан буллааны бу курска биһигини көрөр педагогтары интэриэһиргиир буоллаххытына кэлин диэн ыҥырыахпын баҕарабын. Уонна оҕолорго эмиэ дьаһал буолуоҕа. Ол курдук алтынньы 12-13 күннэрэр Покровскай куоракка биһиги лидердарбытын анаан форум ыытыахпыт. Онно эмиэ заявкалары күүтэ олоробут. Онтон бу бүттүүн хамсааһын пионерияттан уратылаах буллаа сүрүн уратыта диэн холобура туохха тарыймат. Антон холобур Россия үнээччитин бүттүүн хамсааһына диэтэхэ дьоннор өйдөөн биэрбэттэр. Ол иһин былаанаттан бу биһиги урукку пионерскай хамсааһыны сөргөхсүтэн үлэлэтэбит диэтэххэ дьэ өйдүүллэр буоллаа дии. Ол гынан баран быланы биһиэни холобур урут пионерскай хамсааһын били идеологияҕа күүскэ охтубут буоллаҕына билигин биһиэни холобур биһи хамсааһыммыт идеология идеологиялаах конечно гынан баран буоллаҕына кини гражданскай патриотическай тыыҥҥа уопсай биир идеялаах, биир санаалаах, түмсүүлээх буоларга үөрэтэр диэн этиэххэ наада. Уонна булан оттон кэм кэрдии ааһан иһэр буоллаҕа дии. Ону хаҥаттан хаҥа проекттар баар буолан иһэллэр. Интэриэһини, оҕолорго интэриэһини толкуйдуу сатыыбыт. Инньэ гынан былааны биһиэхэ холобур арааһына ити национальный флагманскай проекттарга киирэр проекттар эмиэ бааллар. Ол тустарынан тот кылгастык билиһиннэрдэххэ классные встречи диэн баар. Холобур быланы билиилээх дьоннору кытта көрсүһүү форматынан ыытыллар. Добро не уходит на каникулы диэн бар, добровольческай этэрээттэргэ аналлаах бырайыак, РДШ территория самоуправления диэн бар, ученическое самоуправлениены сайыннарар. Онно ити курдук этэн бардаха үрдээх элбэх бар. Аҕуһанча барыта дьаһал уонна араас бырайыактар ыытыллаллар. Онуттан билигин хорохтор толкуйдууллара булу РДШ наар били сайт нөҥүө барар оҕо живой это маннык тыындаах общениета суох диэбит курдук. Ол оннук буолбатах диэхпин баҕарабын. Тоҕо диэтэххэ була хас биирдии дьаһал барыта холобур бастакы түһүмэҕэ холобур кэтэхтэн буолар буоллаҕына иккис түһүмэҕэ холобур туох оҕолор мустаннар федеральнай площадкаҕа бэйэ-бэйэлэрин кытта кэпсэтэр, опыт атастаһар кыахтаах буолаллар. Тоже Андрей эн билигин тугунан дьарыктанаҕыный уонна бу хамсааһын эйиэхэ тугу биэрэрий? Тым Милана бэйэм оскуолаттан быһа активистыыбын. Ол иннинэ буллаана бу оҕо хамсааһына миэхэ элбэх үчүгэй хаалбыта. Ол курдук оттон эттэххинэ, кылгастык эттэххинэ, бэйэм бу билигин үөрэнэ сылдьар үөрэхпэр бэйэм сыалбын буларбар уонна улаантан суруналыыс буоларга көмөлөспүтэ. Оттон улаана били бэйэн личный тохторун хайдаллар, личный качестволарын. Оттон билигин бэйэм текст суруйабын диэбит курдук, оҕолору да кытта кэпсэтэргэ бу осенан туһалаах. Бары түнэн туһалаах. Бары түнэн туһалаах. Уонна кылгасы биир-икки тылынан дьэ инники былааннаргыт туохха Инники былааннарбыт биһиги быйылгы сылга туруорабыт бу биһиги проекттарбытынан элбэх үөрэнээччини хабыахпытын баҕарабыт. Уонна корпоративный университет Ардыша диэн баар, ол онно педагогтарбыт, төрөппүттэрбит, оҕолорбут киирэн үөрэниэхтэрин баҕарабыт. Уонна биллэн турар оттон биһиги хамсааһыммыт сайдан, кэҥээн, популяризацията барыан наада. Уонна биири этиэхпин баҕарабын, бу балаҕан ыйын 27 күнүгэр биһиги саҥа председатель талбыппыт. Ол буллаан Ил Түмэн народный депутата Оксана Тагировна Михайлова буолар. Онуттан саҥа күүһүнэн үлэлээн хамсаан эрэбит диэххэ. Сөп. Оннуттан бүгүҥҥү сырдык күнүнэн, уонна кэлэн иһэр учууталлар күннэринэн эйигин эҕэрдэлиибин, Андрейга ситиилэри баҕарабын. Күндү көрөөччүлэр, билигин кылгас реклама тохтобул. Уважаемые жители и гости столицы, агентство «Саха-концерт» открывает свой 25-й концертный сезон и рад пригласить вас на юбилейные мероприятия. 11 октября в ЦСП «Триумф» концерт блистательного, непревзойденного солиста легендарной группы «Модерн Токинг» Томаса Андерса. 12 октября в Доме дружбы Кулаковского самый известный иллюзионист страны Александр Муратаев выступит со своим легендарным шоу «Секрет». 12 октября в Государственном театре оперы и балета весь свет якутской эстрады на самом масштабном открытии юбилейного концертного сезона агентства «Саха-концерт». Агентство «Саха-концерт». 25 лет. Первый лучший. Все, что мы делаем, мы делаем с заботой о вас. Пластекс. Ваше надежное удобство. Санаторий «Сибиряк» на берегу Обского моря в Бердске предлагает индивидуальные путевки, отдых и лечение – все включено, бесплатный трансфер. Подробности и условия по телефону 8 800 301 1401. Саҥа күн биэриини кытары саҥа күнү көрсөр, үтүө сарсыарданы көрсөр биһиги көрөөччүлэрбитигэр эрэллээх, тапталлаах көрөөччүлэрбитигэр барыгытыгар махтал уонна үтүө күннэн эҕэрдэ буолуохтун. Оттон алтынньы ыйга кыһын үүнэр, итиэннэ кэлэр сааһы билгэлииллэрин эһиги бэркэ диэн билэр буолуохтааххыт. Ол курдук көтөҕө түспэтэҕинэ, түспэтэҕинэ саас эрдэ хараарар. Оттон үүнэр нэдиэлэҕэ күн-дьыл туруга хайдах туруоҕай, ону биллэн турар, биһиги билгэһиппит тускул билгэлин истиэҕин. Ытыктабыллаах телевизоры көрөөччүлэр, үтүө сарсыарданы. Алтынньы 14 күнүттэн Бокуруоп таҥараттан сааскы Ньукуолуҥҥа ыам ыйын сүүрбэ күнүгэр 220 хонук баар. Дьэ, ону туоруур уустук. Биһиги өбүгэлэрбит ону ааҕан-суоттаан, олох мындырдарын тобулан, этэҥҥэ туорууллара. Алтынньы ый биэс күнүттэн уон күннэригэр дылы хайдах халлаан буоларын анааран көрүөҕүҥ. Эһигини кытта тускул. Киин улуустарга, киин улуустарга билигин күнүскү өттүгэр сылаас, түүҥҥү өттүгэр тымныйан эрэр. Ол курдук холобура билигин түүҥҥү өттүгэр 6-5 градус тымныы, оттон күнүскү өттүгэр 3-4 градус сылаас. Ол гынан баран дьэ бу кэлэр сэрэдэ уонна чэппиэр диэки күнүскү өттүгэр 2 градус тымныы, 4 градус тымныы, түүҥҥү өттүгэр 8-9 градус тымныы буолуоҕа. Уонна бу бэнидиэнньик оптуорунньук күннэргэ хаардаах. Бүлүү өҥөр улуустарга. Бүлүү өҥөр улуустарга эмиэ билигин күнүскү өттүгэр сылаас турар, ол курдук 3-4 градус сылаас, түүҥҥү өттүгэр 2-1 градус тымныы. Ол гынан баран кэлэр сэрэдэ чэппиэрдик эмиэ манна тымныйыаҕа. Түүҥҥү өттүгэр 8-9 градус буолуоҕа, күнүскү өттүгэр 4-3 градус тымныы буолуоҕа. Уонна билигин бу дьэ субуотаттан саҕалаан Бүлүү өҥөр улуустарга барыларыгар хаардаах даҕаны, ардахтаах даҕаны. Аны соҕуруулар хаалуустарга. Соҕуруулар хаалуустарга эмиэ халлаан күнүскү өттүгэр сылаас турар. Күнүһүн 5-6 градус сылаас, түүнүн 2-1 градус сылаас. Ол гынан баран дьэ кэлэр сэрэдэ чэппиэрдик эмиэ манна түүҥҥү өттүгэр 2-6 градус тымныы буолуоҕа, күнүскү өттүгэр 1-2 градус сылаас буолуоҕа. Уонна дьэ бу соҕуруулар хаалуустарга бараларыгар диэтиэх сөп, Нэдиэлэ устата эмиэ ардах даҕаны хаар да сигрээн бөҕөтө буолуоҕа. Аны Өймөкөөн диэки. Өймөкөөн диэки дьэ манна лаппа тымныйда да кыһын кэллэ диэн тиэхэ сөп. Күнүскү өттүгэр да түүҥҥү өттүгэр да барыта тымныы температура. Ол курдук холобура түүнүн 14-15 градус тымныы, күнүһүн 8-9 градус тымныы. Онтон кэлэр нэдиэлэ диэки түүнүн 12-9 градус тымныы, күнүһүн 6-5 градус тымныы буолуоҕа. Дьэ, аны Дьааҥы улуустарбытыгар. Дьааҥы улуустарга эмиэ билигин даҕаны тымныы, кыһыҥҥылыы күн-дьыл кэллэ диэн тиэхэ наада. Ол курдук олору түүҥҥү өттүгэр 10-11 градус тымныы, күнүскү өттүгэр 5-6 градус тымныы, онтон нэдиэлэ бүтүүтүгэр сэрэдэ чэппиэрдиги түүҥҥүтүн 10-11 градус, күнүһүн 6-7 градус буолар уонна бэнидиэнньик күн хаардаах буолуоҕа. Аны Индигир Халыма эҥэр улуустарга. Индигир Халыма эҥэр улуустарга эмиэ манна билигин тымныйан турар. Ол курдук холобура түүнүн 10-11 градус тымныы, күнүһүн эмиэ 5-6 градус тымныы. Тонтон кэлэр сэрэдэ уонна чэппиэр диэки түүнүн 11-12, күнүһүн 6 градус тымныы. Ол гынан баран лох сөҥүүтэ оһох күннэр тураллар. Манна дьэ кыһыҥҥылыы тымныы күннэр саҕаланар эрэллэр. Аны Арка Арктика улуустарыгар. Арка Арктика улуустарыгар билигин даҕаны күнүскү өттүгэр арый даҕаны сымнаҕас курдук. Ол курдук түүҥҥүтү 7-6 градус тымныы, күнүһүн 3-4 градус тымныы. Ол гынан баран бу нэдиэлэ барыта итинник буолуо, түүҥҥүтэ күнүһэ да биир буолуоҕа. Уонна дьэ бу нэдиэлэҕэ наар манна хаардаах, ол гынан баран дьэ бу кэлэр чэппиэр уонна бээнисэ да улахан буурҕа түһэрэ күүтүллэр. Алтынньы ый биэс күнүгэр ыйга куһаҕан күн. Онон ыраах айанныыртан, саҥа дьыала саҕалыыртан, кэпсэтиини ыытартан сэрэхтээх буолуҥ. Күнтэн быаҕытын төлөрүтүмэн, ыйтан быаҕытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул! Хас биирдии оҕо учуутал сырдык сирдьит буолар. Ол курдук билигин тахсар сюжеппыт геройа Елена Алексеевна Егорова олоҕун аҥарын оҕону үөрэтиигэ, иитиигэ анаабыта. 85 саастаах ытык киһиэхэ учууталга үөрэппит оҕолоро күн бүгүҥҥэ диэри кэлэ билсэ тураллар. Бу туһунан материалы биһиги биир идэлээхпит Софья Наумова бэлэмнээтэ. Здравствуйте. Елена Алексеевна педагогическай үлэтэ Исидор Барахов аатынан Үөһээ Бүлүүтээҕи орто оскуолаттан саҕаламмыта. Баттыбыал тутуурдаах, үлэлиир кынаттаах эдэркээн кыысчаан улахан коллективка киирбит дьоллоох түгэнин бу баардыы өйдүүр. Киирэн кэлбитим учуутал бөҕөлөөх, онтон буолла Дмитрий Спирденович эттэ. Дьэ табаарыстар, бу эһиэхэ мин. Сюрприз оҥороору бу баһаатай булан кэллим. Дьэ бу баһаатайы кытта үлэлээҥ, таптааҥ баһаатайы уонна дьэ ол курдук туохтааҥ диэн. Ити курдук мин хаамай бастаан учуутал өтөн первый сентябрьга биир коллективы кытта көрсүһэн турабын. Сымнаҕас майгылаах өрүү үөрэ-көтө сылдьар эдэркээн учуутал үлэтигэр тута сөбүлэппитэ. Айымньылаах сылларын пионер баһаатайынан саҕалаабыта. Бииртэн биир үктэли дабайан, оскуола боруогар саҥа үктэммит оҕолортон саҕалаан, үлэ уруогун учууталыгар тиийэ түөрт тахса сыл бэриниилээхтик үлэлээтэ. Учуутал диэн оттон биллэн турар оҕону таптыахтаах бэйэтин сүрдээҕин оҕону личнэй оннук-маннык диэҥин личнэйдии оһуохтааххын, чиэһинэй буолуохтааххын уонна бэйэҥ холобургунан ол туохтааҥҥын үөрэтиэхтээххин оҕону. Оттон оҕолорум да ол курдук дииллэр, мин оҕолорум ол билигин үөрэппит оҕолорум. Уонна өскөтө оҕо туох эбит буруйу оҥорбут буоллаҕына, оҕону кытта наедине кэпсэтиэхтээххин. Бу коллектив ортотугар буолбакка. Мин оннук принциптээх этим. Күн бүгүн Елена Алексеевна сэмэйдик, учуутал идэтэ мин олоҕум сырдык сирдьитэ, мин дьолум диир. Кини үөрэппит оҕолоро билигин ким иистэнньэҥ, ким государственнай сулууспа солбуллубат каадыра, ким экономист, ким тутааччы, иитээччи. Олох ураты учуутал. Олоҕу олох атыннык көрүүлээх, оҕону иитиини олох атын барыларыгар хас биирдии оҕоҕо хараахтырыын көрөн туран кини хайыр биир халыыпка буолбакка эрэ иннигинэн булааны биһи хаама күндү киһибит билин. Элбэх оҕолоох ыал аҕатыбын. Онон олоххоттон барытыгар үөрэттэ диэххэ сөп. Дьону кытта оҕону иитиигэ, дьону кытта сыһыаннаһыыга бастык. Технология предметин учуутала буоллаҕа дии. Ол иһин билидьиэҕэ уокка, холобура, хаһаайыстыбаҕа сыһыаннаах баайдык үчүгэй туоҕу биэрдэҕэ дии билиилэри. Олох бары үөрүйэхтэригэр бастыҥ кылаатын биэрбит учууталларын бу курдук истиҥник саныыллар. Елена Алексеевна төһө да бочуоттаах сынньалаҥҥа олордор, хас биирдии ыччакка үтүө сүбэһит, эрэллээх доҕор. Билигин хаамай кылаабынайа үөрэх. Үөрэхтээх буоллаххына, ол аата эн олоххо бэлэмҥин диэн. Букатын дьоллооххун диир табыллыбат, олоххо бэлэмҥин диэн. Онон ыччаттарга баҕарыам этэ үөрэҕи. Софья Наумова, Андрей Лазарев, Саҥа күн Дьокуускай. Олус бэттээхэй устуну көрөн аастыбыт Елена Алексеевнаҕа эйиэхэ кытаанах доруобуйаны, эн сүбэҥ амаҥ эдэр көлүөнэҕэ, үүнэр көлүөнэҕэ бигэ тирэх, өйөбүл буолар. Ото биһиги биэрэбитин салгыы ыытабыт. Сарсын оттон бары билэрги курдук учуутал күнэ биһиэхэ эҕэрдэ бөҕөтө көтөн кэлэр. Сотору көбүнэн кылгас реклама тохтобул кэнниттэн киирбит илдьиттэри биир-биир кылгастык ааҕан тиэрдиэҕим. Оттон түгэнинэн туһанаммын мин сарсын буолаары турар бырааһынньыгынан маҥнайгы учууталбын Анна Прокопьевна Захарованы итиэннэ кылаасын салайааччыбын Михайлова Калисфена Семеновнаны Павловскай орто оскуолатын учууталларын барыгытын кэлэн иһэр бырааһынньыгынан ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Оттон учуутал сарсыардата хайдах ааһар эбитий билигин бу туһунан интэриэһинэй сюжеты көрөн ааһыаҕыҥ. Хотуттан тахса сыл лыҥкыр чуораан аргыстаах, билии-көрүү кынаттаах Наталья Михайловна Максимова сарсыарда аайы аҕыс чааска иккис дьиэтин кэриҥэ буолбут гимназиятыгар ыксыыр. Хааман иһэн оргууй дьүөгэтин кытта сонун үллэстэр күннээҕи былаанын төбөтүгэр сааһылыыр. Мин эти чааска уһуктан, кыратык эти-хааны сайыннарар эрчиллии оҥорон бараммын, аһаан, сиэн төлөбөр кэлэбин. Бу үлэлии кэлэрбэр дьиэбиттэн үлэбэр диэри сатыы сылдьабын. Ол былаһын тухары бүгүҥҥү күнүм хайда буолуохтааҕын оттон былаанныыбын. Хас биирдии учуутал бэйэтэ оттон былааннаан бүгүн тугунан туох ураты буолуохтааҕый, хайдах уруоктары ыытыахтаахпын туһунан өйбөр-санаабар былааннаан кэлэбин. Хас сарсыарда аайы оҕолору, быкайкаан оҕолору көрсөрбөр хайатар даҕаны үчүгэй настроениелаах кэлиэхтээхпин диэн. Онон оттон барытыттан тугу тугу көрөрбүттэн үөрэн-көтөн кэлэбин. Учуутал билиитин кынатыгар оҕолор олорсон, үөрэх сырдык суолунан билии киэҥ аартыгар көтөллөр. Наталья Михайловна салайааччылаах икки саалар араас таһымнаах күрэхтэргэ, ааҕыыларга көхтөөхтүк кытталлар. Оскуола да тэрээһиннэрэ кинилэрэ суох ааспат. Бу идэ миэхэ биэрэрэ олус элбэх. Мин кыра оҕолорго алтыһар буоламмын, күн аайы ыпыраас сып-сырдык оҕолорго сылдьар буоламмын, тулам куруук үөрүүнэн эрэ толору диэхпин баҕарабын. Бастатан туран оттон учуутал мин санаабар оҕолору таптыахтаах, үлэтин таптыахтаах, үлэтигэр бэриниилээх буолуохтаах уонна оттон тулуурдаах, сайаҕас, дьону кытары киһи киһитэ буолуохтаах дьаһаныбын. Биир идэлээхтэрбин, бииргэ үлэлии сылдьар коллегаларбын учуутал күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Оннуттан барыта үлэҕит таһаарыылаах, доруобай буолун диибин. Ити курдук Наталья Михайловна сарсыардатын саһарҕалыын саҕалаат оҕолорбут туһугар күн ахсын үлэлиир-хамныыр. Мария Павлова, Александр Слепцов, Саҥа күн, Дьокуускай. Дьэ күндү доҕоттор биһиэхэ иһитиннэриилэр, илдьиттэр киирбиттэрин ааҕан тиэрдэбин. Болҕойон олороҥҥут истиҥ, үөрүҥ-көтүҥ. Ол курдук үтүө сарсыарданан бастакы учууталбын Григорьева Нина Афанасьевнаны кэлэн иһэр учуутал күнүнэн эҕэрдэлиибин. Баҕарабыт күн сиригэр баар бары үтүөнү, кэрэни, Боотулу оскуолатыгар үөрэммит үөрэнээччилэрэ бу курдук бэйэлэрин сэмэй эҕэрдэлэрин ыыппыттар. Күндү бастыр учууталбытын, кылааспыт салайааччытын Любовь Николаевна Захарованы учууталлар күннэринэн эҕэрдэлиибит. Үлэҕэр үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри, дьиэ кэргэҥҥэр дьолу-соргуну бары үтүөнү баҕарабыт диэбиттэр. Эҕэрдэни кытары Таатта Игидэй орто оскуолатын тохсус кылааһын үөрэнээччилэрэ уонна төрөппүттэрэ эҕэрдэлэрин ыыппыттар. Тапталлаах убаастабыллаах ийэбин Христофорова Анна Егоровнаны, эдьиийдэрбин Федорова Анисия Егоровнаны, Федорова Евгения Александровнаны уонна балтыбын Необутова Юлия Васильевнаны идэлээх күҥҥүтүнэн учууталлар күннэринэн эҕэрдэлиибит. Дьоллоох доруобай буолуҥ диэн бэриниилээх үөрэнээччилэри бары үтүөнү баҕарабыт диэн бэйэлэрин сарсыардааҥҥы эҕэрдэлэрин өссө биир истээччилэрбит ыыппыттар. Өссө биир иһитиннэриини ааҕан тиэрдиим Чурапчы улууһун Дириҥ бөһүөлэгин Иван Егорович Федосеев Доосо аатынан Орто Агра Аксения Васильевна Посельская аатынан оҕо искусство оскуолатын бары учууталларын кэлэн иһэр учууталлар күннэринэн эҕэрдэлиибит диэбиттэр. Бары үтүөнү, эҕэрдэни кытары төрөппүт комитета бэйэлэрин эҕэрдэлэрин ыыталлар. Билигин кылгас реклама тохтобул. Премиальные меха. Новая эксклюзивная коллекция шуб в меховых салонах «Торнадо». Скидки на новинки. «Торнадо» – все лучшее для вас. Элегантность, роскошь, изысканный стиль шикарных шуб. Торговый дом СРБК. 5 октября приглашаем наших дорогих учителей, жителей и гостей нашего города в «Зодиак» на большой праздничный вечер «Осенний звездопад». Вас ждут концерт, веселье и дискотека до утра. Уважаемые жители и гости столицы, агентство «Саха-концерт» открывает свой 25-й концертный сезон и рад пригласить вас на юбилейные мероприятия. 11 октября в ЦСП «Триумф» концерт блистательного, непревзойденного солиста легендарной группы Modern Talking Томаса Андерса. 12 октября в Доме дружбы Кулаковского самый известный иллюзионист страны Александр Муратаев выступит со своим легендарным шоу «Секрет». 12 октября в Государственном театре оперы и балета весь свет якутской эстрады на самом масштабном открытии юбилейного концертного сезона агентства «Саха-концерт». Агентство «Саха-концерт». 25 лет. Первый. Лучший. Дьэ, эҕэрдэлэр үтүмэн үтүө эҕэрдэлэр киирэ тураллар. Күндү учууталларбытын Мария Николаевна Стручкованы уонна Нюргияна Николаевна Лиханованы профессиональнай бырааһынньыккытынан эҕэрдэлиибит диэбиттэр. 2006 сыллааҕы Томпо улууһуттан выпускниктаргыт бу курдук бэйэлэрин эҕэрдэлэрин ыыппыттар. Өссө биир эҕэрдэ киирдэ. Сырдыкка сирдиир учууталларбытын Нам улууһун Көбөкөн орто оскуолатыгар үөрэппит маҥнайгы учууталбытын Ермолаева Варвара Васильевнаны, кылааспыт салайааччытын Орлов Прокопий Егоровиһы уонна бары үөрэппит учууталларбытын билигин үлэлии сылдьар коллективка эҕэрдэ диэн оскуоланы 35 сыл анараа өттүгэр бүтэрбит выпускниктар эҕэрдэлэрин ыыппыттар. Ото халааммыт туруга бүгүҥҥү күн устата хайдах буолуоҕай, ону биллэн турар күн-дьыл билгэтиттэн көрөн билэн ааһыаҕыҥ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, киин улуустарга күнүһүн температура 1-3 градус сылаас буолуоҕа, илин эҥэр температурабыт 2-3 градуска тиийэ сылыйыаҕа. Соҕуруу улуустарга 2-5 градус сылаас, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 1-4 градус. Өлүөнэ алын тардыытынан күнүһүн 1-2 градус сылаас туруоҕа, арҕаа улуустарга 2-4 градус, Халыман тикиир улуустарыгар 2 градус тымныы, 2 градус сылаас, Дьааҥыга 5-1 градус тымныы, хотугулуу арҕаастар улуустарга 2 градус тымныы, 1 градус сылаас буолуоҕа. Дьокуускай куоракка сарсыарда 6 чааска температурабыт 11 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 757 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар арҕааттан сөкүүндэҕэ 2-7 миэтэрэҕэ диэри түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Уонна күнүскү температура 0-2 градус сылаас буолуо диэн күнү-дьылы кэтэн көрөөччүлэр тиэрдэллэр. Күнүһүн быстах ардыан сөп. Сахабыт сирин биир бастакы үҥкүү ансаамбыллартан биирдэстэрэ Дружба ансаамбыла буолар. Бу Дружба ансаамбыла быйыл үөрүүлээх түгэни бэлиэтиир. Ол курдук өрөгөйдөөх төрүттэммитэ биэһэн сылын бэлиэтииллэр. Бу үөрүүлээх бэлиэ түгэҥҥэ ансаамбыл ситиһиитэ күн бүгүн үгүс. Ол курдук бу аҕыйах хонуктааҕыта Кореяҕа бараннар Чонаан куоракка ситиһиилээх кэлэн олороллор. Ол курдук бүгүн биһиэхэ кэллилэр Дружба үҥкүү ансаамбыл салайааччыта Валентин Козлов уонна Дружба үҥкүү ансаамбылын выпускнига Альбина Матананова үтүө сыадана. Оннуттан бастатан туран бу үөрүүлээх биэһэн сыллаах үбүлүөйүнэн ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Дьэттон биэһэн сыл устата үгүс элбэх выпускниктар үҥкүүлээн аастахтара. Дьэ билиҥҥи туругунан ансаамбыл хайдаҕый? Онтон бу Дружба ансаамбыл 1969 сыллаах тэриллибитэ. Бастакы халааччынан буолар Кылаакина Августина Федоровна. Билин кэмҥэ Сунтаарга бар Элгээйи нэһилиэгэр. Биһи бу хас биһин сылбытын быппыт, бэлиэтээбиппит. Барыта 13 көлүөнэ барыта мустан. Бастакы көлүөнэттэн билиҥҥээҥи сылдьар оҕолор, билиҥҥээҥи оҕолор 12 көлүөнэлэр, кыралар 13, барыта холбоон кыралар орто улахан бөлөх алтынчы оҕолор. Уонна халаяччы мен буолабын, уонна кыра бөлөх халаяччыта Рыжкова Анжелика Ивановна буолар. Отон бу выпускниктар аттарыттан хайдах туох санаа хаалан хаалбыт Юбилей туһунан биһиги бастакыбытын 45 сыллаах юбилейга мустубуппут. Быйыл 50 сыллааҕы юбилейбытын олус диэн күүппүппүт. Биһиэхэ наһаа күүтүүлээх, долгутуулаах кэм буолар. Тоҕо диэтэххэ биһиги оҕо эрдинээҕи курдук бары араас эйгэттэн үлэлии сылдьар дьоннор бииргэ мустаммыт оҕо сааспытын санаан репетициялаан, үҥкүүлээн сыанаҕа тахсаммыт наһаа сөбүлүүбүт юбилейдарбытын уонна ахта саныыбыт хас биирдии мустуубут биһиэхэ бырааһынньык курдук буолар. Үчүгэй баайы юбилей ааспыта. Үчүгэй. Дьэ бу Чанаан куоракка ыытыллыбыт күрэх туһунан кэпсээн эрэ. Хаһыс дьыалаҕа буоллай? Ити Чанаан куоракка аан дойдутааҕы күрэхти. Төһө элбэх киһи конкурска, фестиваль кытта кэллэ? Онто ити ыҥырыта миска баайтык кэлбитэ, соһуччу баайтык. Онтон ыҥырбыттарын онтон видеоларбытын, күлэбитин хайаабыттар, көрдөөбүттэрэ. Аны видеоларбытын, күлэрбитин туппут, хатыска ону отборочно аастыгыт диэн буолбута. Онно бу хүрбэ сентябрь хүрбэ хааланар диэн буолбута. Биһиги ыҥырыы баарын билээт да үөрэнэ кытта сразу сөбүлэспиппит. Онно барарбыт икки нэдиэлэ хаалбытыгар испииһэккэ 2004, 2005 сыллаах оҕолор бааларын көрөн кыратык санаарҕаан ылбытым. Наһаа кыра дьону кытта барар эбиппит диэн. Онтукаларбыт бастакы күҥҥэ здравствуйте дии сылдьар оҕолорбут сыанаҕа тахсаннар улахан дьону кытта биир тэҥнээхтик, биир таһымнаахтык үҥкүүлээн сайда улаханнарын көрдөрбүттэрэ. Онтон кэлэрбит саҕана ол оҕолорбут улаатан киэҥ эйгэҕэ сылдьан улахан куораты көрөннөр омук тылынан уже наадалаахтарын барытын быһаарсар дьон оҕо наһаа сайдар итинник айаҥҥа сылдьан гастролга сылдьан биһи бэйэбит даҕаны уон сыллааҕыта сылдьыбыт гастролларбытын хас көрүстэхпит аайы ахта санааччыбыт билигин наһаа туһалаах оҕоҕо инник сылдьар олус үчүгэй бу көрөөччүлэр экраҥҥа көрө олороллор олус диэн дьэрэкээн хаартыскалар Төһө элбэх нүөмэри толордугутуй, көрөөччү хайдах ылыннай, төһө элбэх көрөөччү баар этэй? Чэ көрөөччүлэртэн хаалыахха. Бастакы открытие буолла, церемония открытия. Онно хасырда тиийбиппит уже оннун көрбөх, оннук скамейка турар, ол дьон олорор. Ону кэлэн уже олороллор зрителлэр манааһын. Онтон эбиэт хаҕына эмиэ кэлэн көбүппүтэ эмиэ олороллор. Онтон открытие киһи болар булла. Киһи болбута. Кэлбит ыбыччыр просто хаста тыһынчана. Онтон аахпыттар 15 тыһынча зритель. Ол тугу оннук олох. Ону көрөн биһи олох фук болан қалдыбыт. Дьону олох туран кэпсэттим, муһуннубут конкурс. Конкурс бастакы туга 10 мүнүүтэлээх буолар. Композиция көрдөрөҕүн. Онтон парад кэми туспа. 2 мүнүүтэлээх. Онон точно 2 мүнүүтэн күрөхтээх. Онно 2 мүнүүтэ таҕыстан арааран кэбиһэллэр. 10 мүнүүтэлээххин эмиэ. Онтон үһүс туоххар эмиэ 5 мүнүүтэ буолар. Ровно 5 мүнүүтэ. Онно эрдэттэн быртын дьэллэр, өлө музыкабытын быртын эрдэттэн 5 мүнүүтэ, 10 мүнүүтэ, 2 мүнүүтэ оҥорон ыытабыт. Ону быртын бэрбэккэлииллэр, ону бэрбэккэлииллэр. Кэлэн биир киһи бэрбэккэлиир, онтон үһүс киһи, төрдүс киһи онтук хайыллар. Биримэлэр хайыллар эбит. Көрөллөр эбит. Аха, олох күндүтүгэр тиийэ. Биһиэнэ быта олох ону чөйдүк ону мүнүүтүнэн табыллыбыта. Хаама долгутуулаах диэн 16 дойду баар. Барыта холбоон, онтон Россиядыттан биһи барбыт, Дружба ансамбл. Онтон бастакы финалга бары 10 мүнүүтэнэн көрдөрөллөр. Онтон парад кэдьэллэр. Онно 2 мүнүүтэ. Оны парадка сразу этэллэр. Ким кыайбытын, ким кыайбатаҕын. Онно сразу онно хаччытынан биэрэллэр. Барыта долларынан. Уһаппаттар, хэҥэппэттэр. Онно үчүгэй жюри хайы кэмигэр маннык кэнсиэр буолар, ону көрөҕүн, ол тугар киирэн хаалаҕын, олох фейерверк туохтааҕы, ону көрбөх тыһынчан олох площадь буолан хаалар дьон. Онтон дьэ таххан этэллэр. Онтон маннык гынан тураҕын. Онтон тотон парадка биһи оттон туох батахпыт, миэстэ тигиспэтэхпит, ону Колумбиялар. Колумбиялар. Олбуттара. Онно Кореялар. Кореялар. Чэ, бириһи бытын Кореялар олбуттар, да сүүс улахан миэстэлэр бытын Кореялар. Онус кини массанан кэлбиттэрэ. Просто биһи ол аҕыйах 12 16 тахар буоллахпыта кинилэр 160 уон тахаллар. 60 сүүс киһилээх массовай буолар. Дьону биһи анаабытын түһэрбэтибит. Биһи конкурспут үҥкүү диэммит, олох үҥкүүбүтүгэр түһэ түһүннүбүт. Чэ, 10 мүнүүтэлээхпин көрдөрдүбүт. Онно чэ, бүгүн киһи түүн этиэхтэрэ, 10 эрэ коллектив ааһар, 16 коллективы туоратын кэһэллэр диэтилэр. Аны коллективтарбыт самодеятельнай үксүн биһи эрэ баарбыт. Оны аҕыйах үс коллектив. Оны барыта профессиональный. Оҕолор көрөн бастаан долгуйбуттар аҕай, тоҕо диэтэххэ барыта улахан дьоннор этэ. Аны профессионаллар сразу биллэр. Улахан дьон сразу киирэллэр, линия бөҕө, олох коча олох сразу оҕолорум халлан хаалбыттара. Оны бу конкурска бараары сылдьан мин улахан фестивальга обычно аҥардарын выпускниктарбын ылааччыбын, аҥардарын оскуола оҕолоро. Били оскуола көрөн үөрэнэр гына выпускниктарга онтон кинилэр оҕолоро хайыыллар. Халайан түмэн кинилэр күүс тугун биэрэллэр. Үҥкүү тыынын үчүгэйдик. Олен выпускниктар механизательно диэн буолар. Сону түүн нар ватсаппын көрө сатаан. Киирдин киирбэтин. Аха. Онтон дьэ таһырдьа таххан эмиэ күүтээһин буолла. Онтон эмискэччи таһырдьа долгуйан хараҥа олордохпуна үһэ хахата хаһыы бээтэ буоллулар. Онтон долгуйан киирбиппэр киирбиппит, үөрүү көтүү бөҕө, хаһыы бөҕө. Үөрүүбүт олох дьолоох буолбут. Ол омуска уон команда киирбитигэр дьолломмуппут. Оннука. Эп онто пиппитчэ оҕолор туохха чэ онтон үһүс этэн туохха бириистээх туохха тибэспитэх наһанаатын түһэримээрин диэбиппит. Улахан баай туох фестиваль. Уровнята олох улахан буолан онтон ол долгутута буолан онтон бастакы 5 метр битиибитин күлээбиппит конкурсутугар. Онтон ол кэнниттэн төрдүс күнүгэр сольный үҥкүү буолбута. Сольный үҥкүү, аны бу Аля Кэргэнэ, мин кэргэним кыттыбыта. Матананов Николай кыттыбыта. Онно холбоон 27 кыттааччы баара. 27 кыттааччыттан бастаан сарсыардаттан олох эмиэ регламеннарын ынырык күүскэ тутуһаллар. Барыта кореялар бэйэлэрэ ынырык профессионал, ынырык үчүгэй оскуолаларын көрдөрбүттэрэ. Онно хас биирдии оннук кыттааччы икки мүнүүлээх номерын көрдөрбүтэ. Онно аҕыйах там час устата финалистар эппиттэрэ. Кини кэргэнин финалга ааспыта. Всего финалга алта эрэ атын дойдуттан кэлбит ыалдьыттары аһардыбыттар. Онно барыта үксэ кореялар этэ. Уонна финалга түбэһэммит биһи финалист буолбуппут. Уонна уопсайын үҥкүлээн төрдүс миэстэҕэ тахсыбыта. Ото бу саха сирин этин ардыгыт ити үөрэхтээх, идэлээх, таһымнаах профессиональнай үҥкүүттэрдиттэн эһиги Хадах энергетикатын аллахыт. Хадах бу көрөөччүлэри дьүүллүүр сүбэни абылаабыккыт буолуой айан аҕатыр. Онтон бары кэлэннэр, например, Узбекистаннар бааллар. Оны кэлэн, например, үчүгэйдик биирдии-биирдии кэлэн кэпсэтэллэр. Оны через Узбекистан нуччалы буолан үчүгэйдик нуччалы кэпсэтэҕин, атыттар кэлэннэр били через переводчика. Оны кэллэр диэн бу сахалар эһиги олох туохпунан дьэһчэр диэн фольклоргутун. Бэйэ культуратын, народнай үҥкүүтүн олох дьэ, оны хаамы күүскүт ол баар эбит диэн. Биһи үксүн токко баран хаалбыт стерилизованныйга, ону шоу өттүгэр охтон хаалбыппыт диэн этэллэр этэ. Аны үчүгэй диэн сыана, онно сыана төкүнүччү кэннигэр, кулиса кэннигэр барыта-барыта экран. Наһаа үчүгэй киһи сыанаҕа туох буола турарын көрөҕүн, онно сыанаҕа үҥкүлээн тахсан истэхпитинэ, экран иннигэр атын дойду кыттааччылара тураннар бары эҕэрдэ бөҕөтө, бары ынырыктык дуоһуйаннар, ол күүтэ тураннар долгуйа. Биһиги үҥкүүбүт кинилэри кытта тэҥнээтэххэ быдан туохтаах смысллаах буоллаҕа дии. Ону бары таҕыстахпытына эҕэрдэ бөҕөтө буолаллар этэ. Наһаа үчүгэй үҥкүүлээтигит диэн тылбыт омук тылбыт иһин хайаабат да буоллаҕа үҥкүү тыла биир буолан бары эҕэрдэлииллэр аҕай этэ. Наһаа сөбүлээн көрөллөр этэ. Ото бу кырдьык доҕордоһуу, дружба ансамбл түмэр буллаҕа дии көлүөнэни бартын. Инникитин дьэ маннык түмсүүсэ хаһан буолуой, ханнык күрэхтэргэ, фестивалларга кыттар санаа баарый? Онтон ыҥырык эллээн оттон бара туруохпут диэн эрэллээхпит. Ити барыттан оттон оттон диэххэ Оттон ыҥырыы хайдах кэлэриттэн, уонна хайдах ол конкурса ааһарбытыттан туруохтаах. То выпускниктар бу туттар-хаптар бу туруохтаах иргитигэр үҥкүүлүүр туохтаргытын умнар иһин түгэн хоох Ох, бастакы репетицияҕа Тааттаттан айаннаан кэлэн бараннар эрийбиттэрэ 6 чааска залга баар буолаҕыт диэн кэлбиппит, ону үҥкүүлээбэтэхпит ырааттаҕа дии. Ол эрэн музыканы иһиттин эрэ олох полностью киһи үҥкүүнү өйдөөн кэлэр. Мышечная память диэбит. Оскуолаҕа үчүгэйдик күүскэ чочуллубут буоламмыт, музыка холбонноро уже буолуохтааҕын курдук үҥкүүн бара турар. Оны да түмүккэ учууталларгытыгар кэлэн иһэр бу учуутал күнүнэн эҕэрдэлиэххитин сөп. Оттон мин бу шалларбын баска классный халааччыбын, онтон оскуолам бүтэрбит классный халааччыбын бу учууталлар күннэринэ итисинник эҕэрдэлиибин. Эмиэ тапталлаах учууталларбытын ийэм эмиэ учуутал түгэнинэн туһанан учууталлар күннэринэн ититиксиник эҕэрдэлиибит. Уонна баҕарыам этэ благодарнай үөрэнээччилэри. Ол үчүгэй. Кыайыылаах-хотуулаах ансамблга өссө инникитин даҕаны айар үлэҕэ ситиһиилэри бу курдук көлүөнэнэн көрсөҥҥүт үөрүү өрөгөйүн тута илдьэ сылдьаргытыгар саха култууратын сайыннара тас дойдуга кэпсии билиһиннэрэ тураргытыгар баҕарым. Махтал буолуохтун. Күндү көрөөччүлэр, оттон түмүккэ биһиэхэ киирбит илдьиттэр кылгастык ааҕан тиэрдиим. Тапталлаах балтыбытын, эдьиийбитин Бүлүү кырдьаҕас олохтооҕун Константинова Мария Константиновнаны Бүлүүдээх төрөөбүт күҥүнэн аҕуһан сааһынан ытык күнүнэн эҕэрдэлиибит. Мэлдьи үтүө санааҕынан ыһыктыбакка, кытаанах санааҕын тутуһа сырыт диэн алҕыыбыт. Оҕолорун, сиэннэрин, хос сиэннэрин тапталларын угуттанан олоххо тардыһыан өссө күүһүрдүн, бары үтүөнү баҕара хаалабыт эдьиийиҥ Анна Константиновна Мякишева уонна кини бары оҕолоро эҕэрдэлэрин ыыппыттар. Өссө биир кылгас эҕэрдэни ааҕан тиэрдиим. Күндү эбээбитин Елена Дмитриевна Дьячковскаяны, балтыбытын Айна Дмитриевна Григорьевны учууталлар күннэринэн эҕэрдэлиибит дьэбиттэр. Бары үтүөнү Данил Гаврил Венедикт, Анастасия Дьячковскайдар Чурапчыттан эҕэрдэлэрин ыыппыттар. Ситиһиилээх күнү баҕарабын доҕоттор, көрсүөххэ диэри.